Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 30 Mei 2021. Sinen i bas nomor 4, PJJ Epesus erbahan PJJ secara tatap muka i bas wari Rabu tanggal 2 Juni 2021 pukul 18 WIB ingan i Gedung Serbaguna. Si debanna, PJJ si debanna alu secara YouTube. E maka i bas nomor 5, Moria banci sinen i bas lembaran momonta, bage pe i bas nomor 6, Mamre, bage pe i bas nomor 7, PA Permata wari Jumat tanggal 4 bulan 6 2021 pukul 19 WIB alu video YouTube. Nomor 8, persembahen. Enggo ialuken persembahen bagin perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas, tanggal 23 Mei 2021 arah senina turangta, mari sinen i bas lembaran momonta. E maka bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga, ras i bas kegeluhenna. Nomor 11, momo si peduaken pasu-pasu tumbuk. I bas wari Selasa tanggal 1 Juni 2021, i GBKP Runggun Berhala Kabanjahe, ilakoken me kebaktin pemasu-masun man senina dingen turangta, Ferdinand Josepta Sembiring Meliala, S.Th. Anggotanta anak ipupus B. Hiskia Sembiring Meliala, almarhum, ras Johanna Beru Ginting Manik, ras Juli Dewi Mayasari Beru Tarigan, S.Pd., anggota GBKP Runggun Berhala, Klasis Kabanjahe, Sukarame, anak ipupus Andarias Tarigan ras Halimah Beru Ginting. Persikapen ilakoken i bas wari Senin, 31 Mei 2021 pukul 19 WIB ingan i Jalan Jamin Ginting, Sumber Mufakat, Gang 1 Arih, belakang kantor Samsat Kabanjahe. Nomor 12, selaku gereja GBKP salah sada anggota UM, maka gerejanta ngelakoken program UM Sunday enda kerina gereja anggota UM i bas wari Minggu, 6 Juni 2021, erbahan kebaktin alu make liturgi kebaktin tata ibadah i bas Gereja Banua Niha Porsea Protestan atau BNKP nari. I bas kebaktin enda ibahan kolekte ekstra guna United Action. Nomor 13, jumlah pengakun iman seh tanggal 21 Mei 2021 buena 32.250.000, ras si enggo terpepulung buena 29.850.000. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakun iman. Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si langa nehken pengakun iman, itimai kami runggun gereja. Nomor 15, erlajar katekisasi reguler ibenaken i bas wari Sabtu, 5 Juni 2021 pukul 17 WIB secara tatap muka alu protokol kesehatan. Nomor 16, rapat koordinasi ilakoken i bas wari Minggu 6 Juni 2021 pukul 16 WIB. Sidang nomor 2, sidang pada pukul 19 WIB. Nomor 3, musyawarah ngawan ilakoken i bas wari Minggu 13 Juni 2021. Berita diakoni i bas nomor 18, berita si sakit, Nande John Sembiring, Epesus, i Rumah Sakit Sembiring. Nande Epan Pandia Semirna, i Rumah Sakit Mitra Medika. Nande Rolenca Sembiring, Semirna. Tarigan, Semirna, i rumah irawat. Nande Coki Tarigan, Pergamon, irawat i rumah. Diaken Nande Erwinsius Tarigan, Pergamon, irawat i rumah. Nande Sri Riahna Kaban, Tiatira, irawat i rumah. Nande Kezia Ginting, Tiatira, i Rumah Sakit Adam Malik. Bapa Jupriardo Sembiring, Sardis, irawat i rumah. Nande Angga Tarigan, Laodikia, rumah. Si baba i bas pertoton, segelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras erpengarapen man Tuhan bage pe pedas sehat. Nomor 19, sekali enda ibahan kolekte ekstra guna perawatan inventaris gereja minggu si reh guna kas diakonia. Nomor 20, perpulungen si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 24 Mei seh 30 Mei 2021, e mekap banci sinen i bas lembaran momonta. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun ras ntah pe ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu. Kerna keuangan i bas lembaran momonta. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada. E me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia ku pendungi jaman. E maka mari kita ras tedis, sipuji Tuhan arah Ketap Ende-endenta nomor 408. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirasadanna ras Dibata, kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, mulai genduari nari seh rasa lalap. Amin. Enggo ibereken Bapangku kerinana man bangku. Ise pe la nandai Anak seakatan Bapa, janah ise pe la nandai Bapa seakatan Anak ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 99 ayat 1 ras 2, 99 ayat 1 ras 2. Perpulungen kundul. Dibatanta si erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga, guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, Tuhan. KematenNdu nelamatken kami si perdosa enda. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen la talu iban doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gege ras kepentarenNdu kap si erbahanca kami ngasup naluken perbeben i bas doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken, i bas ende-endenta nomor 223 ayat 1 ras 2, ende-endenta nomor 223 ayat 1 ras 2. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia, si gejap nge ndia perndahin Dibata i bas kegeluhenta. Mari kita paksa tenang kerna Kata Dibata si enggo iogeken kami. Paksa tenang, enggo dung. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 398 ayat 1 seh 2. Ende-endenta nomor 398 ayat 1 seh 2. tedis. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna, ngerembakken diri man Dibata si Badia. E maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina, Amin. Si penangkih puji-pujin man Dibata erkiteken dosanta enggo ialemi alu ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 391 ayat 1 ras 2, Ende-endenta 391 ayat 1 ras 2. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata si ibuat i bas Jesaya 6 ayat 1 seh 8. Ogenda enda iogeken secara tunggal, kami ngogekenca, kam ndengkehkenca. Jesaya 6 ayat 1 seh 8, bagenda katana, "I bas tahun kematen Raja Usia, kuidah Tuhan. Ia sanga kundul i kursi kemulianNa si meganjang, janah jubahNa ndemi kerina Rumah Pertoton. I sekelewetNa tedis malekat serafim si ernala-nala bagi api, tapi lit enem kabengna. Dua kabengna nutupi ayona, dua nari nutupi badanna, janah alu kabengna si dua nari kabangna. Si lebuh-lebuh nia nina, 'Badia, badia, badia, Tuhan si Mada Kuasa, badia Kam. Doni enda dem alu kemulianNa.' Palas Rumah Pertoton e mugur-ugur ibahan sorana, janah Rumah Pertoton dem alu masap. Erkiteken si e ningku, 'Cilaka aku, lanai lit arapen man bangku, bene me aku, sabap alu matangku enggo kuidah Raja, Tuhan si Mada Kuasa.' Adi tep-tep ranan si mentas arah biberku dosa nari kerina, janah aku pe ringan i tengah-tengah," ulangi kami, "janah aku pe ringan i tengah bangsa i je tep-tep kata si ibelaskenna dem alu dosa." Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Kenca bage kubegi Tuhan ngerana nina, "Ise ndia Kusuruh? Ise ndia nggit maba berita i bas Aku nari?" E maka ningku ngaloi, "Aku, suruhlah aku." Terjeng jenda me ogenta si pemena enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Puji-pujin kami si meganjangna ipenangkih kami ku Kam, Tuhan. Ngataken bujur kami man baNdu. Seh i bas paksa enda, kami lit i bas kejuah-juahen. Anem gia kecibal doni enda, paksana erbage-bage kebiaren, terlebih-lebih paksa-paksa pandemi enda. Tapi Tuhan tetap ncidahken lias keleng ate Tuhan si nemani kami seh bas paksa enda. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, enggo ersikap kami megiken KataNdu. Pasu-pasu dage kami, Tuhan, alu KataNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu. Ersepuh babah kemahen Tuhan, la lit gegeh kengasupen i bassa. Tuhanlah ngajari, Tuhan makekenca. Man kami kerina si pulung pe, rikut ras senina turang kami, i bas jabuna sekalak-sekalak ntah i ja pe ia ringan, raduken ras kami i bas kebaktin enda. Pasu-pasu kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, minggu enda igelari Minggu Trinitatis, ibuat erpalasken Berita Si Meriah si nisuratken Johanes, Johanes bindu 3 ayat 31 seh 36. Katana bagenda, "Ia si reh i Surga nari belinen asa ise pe. Si reh i doni nari, doni empuna. Ia ngerana kerna si lit i doni. Tapi Ia si reh i Surga nari, i babo kerina si nasa lit. IturikenNa kerna kai si enggo idahNa ras kai si enggo ibegiNa, tapi ise pe la tek nandangi si ikatakenNa. Ise tek nandangi si ikatakenNa e, iakukenna maka Dibata benar kap. Sabap persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata, erkiteken Ia dem Kesah Dibata. Bapa engkelengi AnakNa, janah kerina iendesken Bapa i teruh kuasa Anak e. Ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen Dibata. I jenda sehna. Megati adi lit si suruh kalak, ntah lit kita perlu umpamana, anakta si suruh, ntah kalak si deban. Banci saja respon uga ia ndalanken, ngaloken kai si suruh kita e. Sebab adi ngerana kerna persuruhen, palas katana suruh. Suruh-suruhen e jelmana, kata bendana. Banci saja si suruh kita, anakta ntah kalak si deban, nina banci jadi, "Ue, ras mis lakokenna." Ue, e responna, banci. Banci ka, "Ue," nina, "Ue." Tapi suruhna ka kalak si deban. Suruhna ka kalak si deban. Lit ka deba, "Ue," nina. Enggo siarapken kal e. Tapi la ilakokenna. Nah, di istilah kalak Karo, ue-ue pangumbat. Ue-ueken, tapi gelah ula rubat. Ue. Lit ka, "Ue." Tapi tumai lebe ya, tah kudahiken dahinku. Lit denga dahinku si perlu kal e, dung kari enda mis kulakoken, nina. Lit ka secara tegas ia kin ngatakenca, "Aku lang," nina. "Kai ka pangkatndu nuruh-nuruh aku?" Umpamana, erbage-bage respon. Tema i bas wari Minggu enda, persuruhen si dem Kesah Dibata. Persuruhen. Persuruhen si dem Kesah Dibata. Si jadi kata penekanen i je e me kata persuruhen. Persuruhen e. E maka dah kam, uga kalak, bagaimana seseorang melakukan apa yang kita perintahkan, apa yang kita suruh, tergantung bagaimana dia melihat orang yang menyuruh dia. Bagaimana seseorang itu menilai, melihat nilai kepatuhannya kepada yang memerintah atau menyuruh dia. Banci kalak si suruh. Ma ingetndu, sanga kusuruh ka kam si e, mela kam nggit, ie, nggeluh enda sibali-bali nge teman. Ada seperti itu. Jadi, wari Minggu enda igelari Minggu Trinitatis. Trinitatis. Enggo teridah kuga Dibata kuh ersada i bas engkelengi doni enda ras kerina isina. Dibata Bapa, bagi si akuken kita rusur bas kinitekenta. Dibata Bapa si njadiken kerina si nasa lit. Adi enggo kita tek, maka Dibata Bapa e me si njadiken kerina si nasa lit. Ia ka me si mada kuasa. E maka, kai pe kita perlu i bas kegeluhenta i doni enda, enggo sieteh ku ja inganna mindo. Man si madasa lah. Man si madasa, em Dibata Bapa. E kap maka nina bas pengakun kinitekenta pe, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si njadiken langit ras doni." Kai ndai ngatakenca, Ia me si madasa kerinana, Ia si njadikenca kerinana. E maka dikune, apapun juga yang kita butuhkan, apapun juga yang kita perlukan, mintalah kepada yang empunya. E maka Dibata e pe teridah kuga engkelengi kita manusia si perdosa. E kap Yesus ndai, e kap suruh-suruhen Dibata ndai. Em suruh-suruhen Dibata ndai. Karena Yesus berasal dari surga, Yesus itu adalah Allah yang menjadi manusia, sehingga apapun juga yang Dia lakukan adalah sesuai dengan kehendak Roh Kudus, kehendak Bapa. Kai si ngena ate Dibata Bapa. E bedana ras kita. Kita enda secara tubuh, jiwa, dan roh, kita enda lit materialna i bas doni enda nari. E maka i bas dirinta enda erperang e rusur sura-sura doni, keinginan daging dengan keinginan roh. Erperang enda rusur. Erperang enda rusur. Tapi Yesus, Ia reh i surga nari. Dia dijadikan. Dia bukan hasil perkawinan antara manusia, tetapi Maria mengandung karena Roh Kudus. Jadi Yesus itulah gambaran manusia yang sempurna. Karena Dia berasal dari sorga, pas bagi nina temanta, persuruhen si dem Kesah Dibata. E maka kai enda ertina, senina ras turang? Yesuslah satu-satunya jalan kebenaran dan hidup. Yesuslah Sang Guru Agung kita. Yesuslah Sang Teladan kita. Ketika Dia melakukan, ketika Dia hidup di dunia ini, apa yang Dia kerjakan? Lawes Ia sada ingan ku ingan si deban, ipepalemNa kalak sakit, ipelawesNa setan-setan, mekuah kal atena kalak si lit i bas kiniseran. La erkendobahen ise pe man baNa. Anem pe Ia ipandang kalak Parisi, man Ia i bas rumah kalak perdosa. "Aku reh ku doni enda guna kalak perdosa, labo guna kalak bujur," nina. E maka tupung ngidah reaksi jelma si nterem, menteri diberu si dat, si enggo terdat erlua-lua, irajamna atena, ibenterina atena alu batu. Tapi kehadiran Yesus tidak. Dia tidak datang untuk menghukum, tapi mengampuni. "Aku datang." E maka reh nina, "Ya, cubaken. Apai kam si la erdosa? Kam lebe mbentersa." La lit si pang mbentersa, perban kerina enggo erdosa. "Aku pe la kam kuukum, mulihlah kam. Ada pengampunan. Mulihlah kam, jenari ulanai lakoken bagi si gelgel-gelgelna." Itulah Yesus kita. Sampai pengorbanannya di kayu salib menunjukkan totalitas kasih Allah bagi kita manusia, bagi kita ciptaan-Nya. Jadi, itulah Yesus, e kap bas pengaku kiniteken tah pe. Maka Ia enggo ncidahken pengorbanenNa, kita enda enggo sikerajangenNa. Kai enda ertina? Kita ini adalah milik kepunyaan Allah, ciptaan baru, orang yang sudah ditebus, lunas, dibayar lunas. Lit pernah kami ngidah dah kam. Lit acara mengket rumah. Rumah ndai galang. Luar biasa. Mobil e pe ntah lit je telu ah, mewah. Selamat ya, selamat, selamat. Tapi ngidah ayu si mada rumah ndai, ndai nari perdiateken, la siang. La siang. Ih, ue enggo meriah siakap rumah enggo jile, mobil pe enggo lit piga-piga. Ih, luar biasa e. Luar biasa, la kam ngataken bujur. La kam ngataken bujur. Reh nina, ja nge terciremken, uga ban siang ayo. Enda dah kam, rumah enda ras mobil e kerinana, kredit kerina e nina. Kredit. Sada bulan men ukurenken 75 juta man galaren kreditna kerinana e, uga kap nukar kuban ku lebe enda nina. Ate kami ngatakenca, adi kita selaku tinepa Dibata pe siakap kita enda kredit denga, belum dibayar lunas oleh Yesus, aru ateta lalap bas kegeluhenta i doni enda, lit lalap kebiarenta. Tidak. Hari ini ditegaskan di Minggu Trinitatis ini, Allah sudah membayar kita lunas dan Dia sudah naik ke sorga. Dan apakah setelah Dia naik ke sorga, Dia tinggalkan kita? La kam pernah Kutadingken melumang, nina. Dia punya janji, ada Roh Kudus. Ada Roh Kudus. Jadi, Allah adalah Alfa dan Omega. Dia yang menciptakan, Dia yang memelihara kita, dan Dia nanti yang menyambut kita. Enda me kata kuncina. Dan ketika kita berada di dunia ini, Dia sudah memberikan Roh-Nya yang kudus, supaya kita berani, supaya kita kuat untuk melakukan kehendak Tuhan. E maka, lit telu poin si kataken kami si pemena, Jesus Kristus kap persuruhen Dibata si rehna i Surga nari. Alokenlah persuruhen Dibata si dem Kesah Si Badia, ras si peteluken, Dibata kap si milihsa persuruhenNa. Jadi bagi Kesah Si Badia ndai dah kam, adi langa reh Kesah Si Badia, labo ngasup kita ngelakoken si ngena ate Tuhan bagi ajar-ajar. Uga sedekah enda ia ras Yesus ku japa pe, enggo idahna tangkas kai si dilakoken Yesus. Uga mpepalem kalak, uga mpelawes setan-setan, uga mere man 5.000 kalak, mbue kal tanda-tanda sengget, ada banyak sekali mujizat yang mereka saksikan. Tapi ketika Yesus ditangkap, mereka lari. Bahkan Petrus yang begitu lantang membela Yesus, dia pun menyangkal. "Ih, la kap ia kutandai, percikcik." Tapi kenca 10 wari Yesus nangkih ku Surga, nusur Kesah Si Badia, wow, mereka diberikan keberanian, mereka diberikan kekuatan. E maka, kita pe bage nge bas kegeluhen enda, maka banci kita tetap ndalani kegeluhen enda alu megegeh, alu paguh, ndauh i bas kita nari kebiaren aru ate, pas kal bagi tema pekan doanta si mbaru lepas, ertoto la erngadi-ngadi. Dalam setiap keadaan, kita berserah diri, berdoa kepada Tuhan, supaya Roh Kudus-Nya Dia tetap berikan bagi kita, menolong kita, menopang kita, dan menjaga kita. Dan menjaga kita. Enda me. Jadi, i bas Minggu Trinitatis enda, persuruhen si dem Kesah Dibata, pesan man banta, adi Yesus Kristus e me persuruhen Dibata si tuhu-tuhu si dem Kesah Dibata, kita pe enggo ipilihNa jadi persuruhenNa. Bagi Ia enggo milih Jesaya ndai i bas ogenta. I ja Jesaya ngidah rumah pertoton idemi jubah Dibata, ibegina malekat si lebuh-lebuhen, "Badia, badia, badia." Ibegina sora si e. E maka igejapkenna, "Enggo erdosa kal aku, enggo erdosa, enggo cilaka kal aku. Perban aku arah kai si ndarat bas babahku nari, dosa kap, ras bangsa si aku i je ringan, e pe erdosa kap kerinana." E maka dah kam, adi lit Kesah Si Badia e i bas kita, i je ka nge si gejap kita kalak perdosa, i je ka nge si gejap bahwa kita itu selama ini sudah melakukan hal-hal yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Tapi bagi mereka yang mengaku, bagi Jesaya ndai, ikuit Malekat ndai biberna alu rara. Adi bayangken, bara menyentuh bibir kita, pasti sakit sekali. E maka, banci bage, bage besadar kita, "Ih, enggo kap aku erdosa, enggo kap aku salah." Tapi kai nina Tuhan? "Kalak si nggit ngakuken dosana, kalak si nggit jera, Kualemi, Kulupaken, asa ndigan pe lanai Kuinget." Man bangsa Israel pe kataken Dibata bage. Nina Dibata, perban bangsa Israel paksa si e enggo tuhu-tuhu meluat nadingken Dibata. Nina Dibata, "Marilah sidungi cakapta enda, kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Enda me ikataken Tuhan. "Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang," bage nina Tuhan. Tuhan selalu memberikan kesempatan kita bertumbuh, kita melakukan kehendak Roh Kudus. Seperti Jesaya, kenca enggo akukenna dosana ndai, kenca enggo ialemi, ibegina sora, "Ise ndia Kusuruh, ise ndia nggit si maba berita i bas Aku nari?" nina Dibata. Respon Jesaya dengan mantap, "Aku, suruhlah aku." Apa artinya? Tupung erkusik Kesah Si Badia e i bas kita, lakoken e. Sampati temanndu si anu. Alemi temanndu si anu. Ola lakoken si e. Dia selalu mengajari kita, Kesah Si Badia ndai. Minter silakoken, i jenda suruhlah aku. Inilah yang harus kita kerjakan. Bagi Jesaya pun dipilih, kita pun harus merespon, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Apa yang kita miliki, potensi kai si lit i bas kita, mari silakoken. Jadi, la nimbak. Kita merespon, kita erpengue nandangi persuruhen Dibata e, sebab Ia enggo leben. Enggo leben masu-masu kegeluhenta. Lit kuoge sada situhuna jok ngah ndai banna i bas Manna Sorgawi, i bas Manna Sorgawi, nina bage dap. Lit sada tukang becak, enggo nandangi ciger melihe ia. Reh dahina tukang bakso. "Pak, baksonya semangkok." "Semangkok berapa?" "15.000," nina tukang bakso. "10.000 boleh?" Sinik saja tukang bakso ndai, e maka sikapkenna. Berekenna. "Ih, loh, kok nggak pakai mie?" "Ya, yang 10.000 nggak pakai mie lah, Pak." "Oh ya, nggak apa-apa," nina, panna. Pagina perlu si tukang bakso ndai ku pasar. Rembang idahna si tukang becak si nderbih man bas inganna. "Ih, Bang, Bang, tolong antarkan saya ke pasar." "Berapa, Bang?" nina. "15.000," naka tukang becak ndai. "10.000 boleh?" nina. Sinik saja tukang becak ndai, tapi nangkih tukang bakso ndai, nangkih. E maka mulaina merdalan, mulaina merdalan, lit jalan turunen, semakin kencang tukang becaknya mendayung becaknya. Kencang, kencang, kencang kal. "Ih, Pak, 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 Pak," nunggu girgir si tukang bakso ndai. "Pak, Pak, Pak, remlah, Pak, Pak, remlah, Pak. Nanti kita kecelakaan ini, Pak. Kita nanti jatuh, Pak," nina. "Kalau 10.000 tidak pakai rem," nina tukang becak ndai. "Kalau 10.000, 15.000 baru pakai rem," nina. Banna pesanna e ko kak si menarik. Doni enda megati si bali-bali. Ngerana kerna persuruhen-persuruhen ndai pe, megati si bali-bali. Kusampati kam erkiteken aku pe enggo kugejap, sampatindu aku. Tapi kasih Tuhan kita, Dia tidak pernah memperhitungkan. Allah kita sangat luar biasa. Enda me si ikataken Minggu Trinitatis enda, enggo kuh kal Dibata engkelengi kita. Itandaina kita tinepana. Jadi marilah kita pe bas kegeluhenta, rembakken dirinta man Dibata, kai si isuruh Kesah Si Badia, ulanai ertaktak. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami, kataNdu enggo aloken kami. Itandai kami, Kam Dibata, arah Dibata Bapa, Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, enggo itandai kami kuh kal Kam ngajari kami, gelah tangkas penandai kami kerna Kam. Bujur Tuhan, pasu-pasu kataNdu, gelah arah kataNdu enda ras tetapna ukur kami i bas ndalani kegeluhen kami, ras kami pe jadi suruh-suruhenNdu. Idemi Kesah Si Badia, lako ndalanken si ngena ateNdu. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana, marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate i bas pusuh peraten si bersih ras bujur. Meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu, janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur, maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung sipepulung persembahenta, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta, arah kitab ende-endenta nomor 385, menaken ayat 1. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia, gelah tetap nina pasu-pasuNa man kerina manusia, gelah tetap nina pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si ras kita ertoto. I bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu. Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Sebab nggejap kami maka kerina kiniliten kami pe ialoken kami bekas pemereNdu Kam. Tuhan, tole ngataken bujur pe kami man baNdu. I bas perdalinen kegeluhen kami, kegeluhen gerejaNdu GBKP Runggun Simpang Marindal enda i bas sada minggu enda, enggo ipasu-pasu Kam. Tuhan, ku lebe enda pe Kam tetap si masu-masu kerina program-program pelayanen i tengah-tengah GBKP Runggun Simpang Marindal enda. Pasu-pasu kerina kemahenNdu, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras panitia-panitia si lit, anak-anakNdu si enggo ipilih Kam jadi suruh-suruhenNdu guna ndahiken dahin gerejaNdu, ertutus ate kerinana i bas muat bagin guna kemulian Tuhan. Bage pe ertoto kami, o Bapa si mekejen Surga, kerna anak-anakNdu pe si enggo muat bagin i bas minggu enda, kerna si nehken persembahen bagin persepuluhen. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Meriah dingen malem atena, ertambah-tambah rezeki, ertambah-tambah kesehaten, kejuah-juahen ku bas kegeluhenna. Ertoto khusus pe kami, Tuhan, i ja i bas rencana pemasu-masun perjabun Ferdinand Yosepta Sembiring Milala ras Juli Dewi Mayasari beru Tarigan. Tuhan si masu-masu, Tuhan si pedauh alang abad. Pemasu-masun i bas tanggal 1 Juni enda erdalan alu mehuli. Pasu-pasu Kam pe kerina keluarga ras sangkep nggeluh keluarga. Sehat-sehat, juah-juahen. Bage pe i bas minggu si reh enda, Gereja Tuhan GBKP i bas ncidahken muat bagin i bas kinirsadan UM. Pasu-pasu kerina Tuhan, erdalan alu mehuli. Anak-anakNdu pe si enggo ngendesken persembahen pengakun iman, Tuhan si ersemulih, meriah dingen malem atena, ertambah-tambah rejekina, ertambah-tambah kesangapen ku bas kegeluhenna pe. Tuhan, ertoto pe kami nandangi piga-piga kekelengen kami si lit i bas keadaan kurang sehat. Nande John Sembiring, Nande Evan Pandia, Nande Rolinca Sembiring, Bapa Ervia Tarigan, Nande Coki Tarigan, Diaken Nande Erwin Sius Tarigan, Nande Sri Riahna Kaban, Nande Kesia Ginting, Bapa Jeffriando Sembiring, Nande Angga Tarigan. Tah lit denga si la belasken kami pe gelarna. Tuhan si pepalem pinakit kekelengen kami enda. Tuhan si ngangkatken pinakitna. Bereken KesahNdu si Badia pe man kekelengen kami enda gelah ia tetap semangat. Radu ras keluarga si ngarak-ngaraksa pe. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu GBKP Runggun Simpang Marindal enda. Tuhan si meteh kerna kecibal geluhna sekalak-sekalak. Tuhan, sampat jaga kawali kami. Bage pe anak-anakndu si berulang tahun, subuk ulang tahun ketubuhen, tah pe ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu anak-anakndu si berulang tahun. Tambah umurna, tambah-tambah kinitekenna, tambah-tambah gegehna pe nehken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, kerna bangsa ras negara kami pe ertoto kami. Kam si masu-masu pemerentah kami, terlebih-lebih masa-masa pandemi enda, la kami ngadi-ngadi ertoto, gelah lampas min erkedungen masa-masa pandemi enda, Tuhan. Endesken kami kegeluhen kami man baNdu, Tuhan. Endesken kami toto kami, persembahen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sisehken bengket kita ku bas perpadanen, perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Mari guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitap Ende-endenta 188, ayat 1 ras si peteluken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. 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 Bujur ninta man Tuhanta Yesus Kristus, kepatkinta enggo banci erdalan alu mehuli. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat wari Minggu man banta kerinana, mulih pe kita kari, tetap jaga protokol kesehatan. Tuhan si masu-masu kita kerina.